Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijja 12 tarík januwari 2025. Aijja yá agilam boi onorár muúntun kessú Ruáingar dukkór ocántir hóbor loiyóri. Hás gorí ehón Arkanor mazé añárar Ruáinga ókkolóre Mog terrorist, Mog bagiye añárar Ruáinga ókkolóre théli théli Mondu Butidongottún niyalai dir. Beci ocántir sáte huá forer aziya hóborgán onoráre. Giyói de hailla yó Bangladecór bodhar faradde héndilla añárar Ruáinga 48 zon manúic Bangladecór betiyar átor mazé dóra háiye. Tóile añárar femilir, añárar maa bóin baf báiyain iín kiyólla héngorí dec sári aij foijjonto zargói, onorá añára fottí ezzone zani. Zanilé yó aziya añáttun huá foredde, Butidong kessú kessú farar mazé maincóre ódde zendilla Mongdur mazé niyala diyé, héndilla niyala de félaiyé. Niyala di, nizor góttu nizoré niyala di baade yala rastar hañsa hañsa bañcá bañdí bañdíri, zar bañcá tattú bañdí bañdí táa foribó, táa ko héen koiyóri taráre nizor góttu niyala diyé. Yíanolla bóli tará zaá kessú thiañ foicá asé dé hétara héndilla bañcá bañdí tákedde yó asé. Ar thiañ foicá eitti óddone tará háito nofaribó, añárar hotár mazé ekkán bosón hoó, háito nofar biyaité hoçé faiyum héen koó. Yala tará zettór mazé bañcá bañdíbolla thiañ nái, tará dec sári fara eri zaibólla baddó óiye. Bola zuri gorí hondilla gura fuain loi, bura manúic loi, maa fua beggún ledher fedher háñçi háñçi 810 din háñçi gorí Bangladecór bodhar foijjonto foóñsi faijjé. Tará yar age giíl de hín dase Mogoré thiañ di gorí giíl. Yá Mogoré thiañ diya no, thiañ dibolla thiañ hoçé faibo, mari félaile mari félaibo. Añára basile basiyum, sóke háne zeikká dekí íkka zaiyum héen hoói. Tará dase Bangladecór híkka zaibólla hoiyóri áñçi áñçi giyé. Tóile giyói de hailla bodhar kros goródde thaimor mazé 48 manúic tará Bangladecór betiyare dóri félaiyé. Tóile dóri tará aró héndilla bodharoré gorom gorí raikké dé, manúic sáirmottú aró farailé yó tará híinoré wabes dibou buli hoór. Tóile añár torfóttun ó báiyainúnore aziya yó rikuwes gorá zar, ze báiyainne sosiyal midiyar mazé lekáleki gorór, koumolla sóiyi báfa sinta gorór, onorá manúic iínoré Bangladecór hékule tará zanor héfazotolla bóliyóre rakíbolla rasta goró. Yián ekkán añár torfóttu onoráre, añár elómdar báiyain ókkolóre aros gorá zadde. Tóile iín manúic wabes Arkanor mazé dilé tará zaibolla zaga nái. Zaga asé, tákibolla honó surot no táibo. Kiyá tará nizor farar mazé nize ekkán dusailla bañcá bañdíyori táki no fare dé, híanolla bóli taráttun zaibólla baddó ówa foijjé dé. Tóile mor báiyain, aró onoráre ehón ekkán Butidongor uggúa murobbir hotá funai aññí. E murobbi báiye Butidongor maincóre kessú hotá hoiyé, gurúfor sáñte hotá. E kilíppan onorár muúntu aññí funai. Onorá aró cárhar óibo onoráttun. Moge bicí zulúm gorér. Mogoré ki gorá foribó de hían de gorér añárar báiyain de. Baade yó militari yó thaime thaime taráre maredde onorá dekór, toó Moge zulúm gorédde Ruáingaré. Onorá ekkána gorí ei murobbir hotágan fúni só, Butidongor, hás gorí Butidongor báiyaindóre hoilé yó, yián fura Ruáinga zatittún fúna foré dé hotá. Onorá fúni só. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mozlum musafir muhajir bái bondú ól bála asón bóli acá gorí, Allah taala bekkúnore bála rakók. Hás gorí e kilíppan añárar zedún Butidongor elakar manúic ókkol asón, ze manúiccún Ali Hodomor elakar Fuamori Kuruppa bái aiyón, onoráttun beci úñciyar ówa foribó. Ar ditiyo lombor mazé Ali Hodomor mazé ottónto manúic dórer, Bormar manúic dóriyóre bodhalor ukule fargarai der, yá dóijje aijja zuún dóijje uno fargarai der. Eçé ottónto zamela bari giyói, baiththát onoráttu buzá foribó. Ditiyo lombor mazé dalal ókkole zará aner, ítara thiañ, onorá thiañ bóri dite beci úñciyar bóri diya foribó. Thiañ bóri ítarattú 810 cán sim táke. Yárfore maiyafuaindottún kessú cónna sándi táke. Endilla ódde goijjé de azi añára aññí nize uddár goríbolla gilám no fai, uddár gorí no fari. Beci duñra fora goijjé añárar Mengizi ola manúic kudúnoré. Duadui goríyoré ítara bicí tarafurar moiddóme beçiyain de udda. Duadui goríyoré zodi hoósfor kúli felte zodi hoódde óile bek tek félai zagói hoódde óile zaráttu kimoti ziníc ziín asé gaar rakíbo, gattú félai nodibán. Bidiyar hoóde uné mari nofélaibó. Iín bicí rahám dila, kintu aijja zulúm gorí aijja maiddór gorí Bormá fargaré del ki eçé 500 dhoóñr neta dóri félaiyé. Te iín loiyóre bicí zamela soler, manúic zuún dóijjum bodhálot loi zargói ehón ehón, e raitor 10ta 11ta bazer dériya. Tar ehón 1500 foijjonto manúic bodhálot asé, bicí manúic tuaiyó no fadde asé, ar kessú manúic gozinga baicarín dóli zargói de asé. Toi e manúic iínor haron óilde, sobse bicí bura haron óilde, zuún Arkanottú age aiccé de manúic asé, iínottú rahám nái, rahám noó. Iínottún uúne zuún fuain fúçaiyére 20-25 bosór óigiyoi, 18 bosór óigiyoi, 30 bosór óigiyoi, otóba aiccé de 20 bosór, 30 bosór óiye, manúic uúnottú rahám nái. Etolla Busidongor elakar zedún baf bái ókkol, onorá to hámaka aibá, bicí hoctho de onorá foódde dekír. Hás gorí meérbani goríyoré onorá dalal Murungar átot tákite telifón goríyoré onorá ki goríban, Murung di aibálla cesta goríban. Kintu ehón Murung ekkán salai asé kibá Bangalor átot thiañ lobar. Toi thiañ zará bóri diba, ítara yó bicí úñciyaror sáñte thiañ bóri diba buli acá gorír. Kiyá Busidongor hárir manúic hondilla hoctho fadde, hondilla gorí aiyér de. Ó Allah, faní faní goríyoré Dóinsarar uggúa alemor bou, uggúa Mudón safor bou, telifón gorédde añáre, ekká fanír, añár fuabar ekká faní hábai fare né, asé na, faní hábaito hoddin, kintu 2 din áñçi za foribó. Yar fore gari loi zaito ói no fa, 3 din 4 din oddin aijja gozinga hoddé eçé foóñiccé goi, aijja foijjonto hátot mazé femiliye no fa. Ehón endilla hálot solor diya. Te tolla eçé hodún beçiyain ó asé dalal, zuúnor Bormaiya ókkol beçain de, ottú bodhalottú ane beçiyain dor áte luwaiyére. Beçiyain de ki goré? Hoor loi zai no faribó, gañthi loi zai no faribó, thom-thom mon-thom tuli dóro. Tuli dórar somot gaar hoor kúli feçe de eçé, hooror mazé beci bák silaiya ze cúna gillor cúna iín árai feler. Iín ar no fa, mobail iín bon gorí feler. Te tolla ze kimoti ziníc Arkanor maa boin eddúttu asón, onorá zar zar ekenaré te to hoói diban de, e dalal cótan maiyafuain úne feça fúça goré de yíanor mazé bihúñc no óiyoré zar ziníc te hefazot gorí loibolla hoói diban. Ar thiañ bóri dite bicí úñciyare diban. Duré tákite tuáñráre hañsá ainné buli hoói hoibó. Manúic ún zeté ítarar átot tákibo, ítara mozbut de thiañ beggún di félai, añárar buçó gorí mobail bondó gorí, eñte foñtór mazé lamai di, garir mazé lamai di, manúic ún dóra di feler. Etolla meérbani goríyoré dalalor cokrantottún basibá buli acá gorír. Beci bák áte áte gosí loibolla cesta goríba, ar beci bák ekena kuwalaiyóre, thiañ hádde beci bák ekena kuwalaiyóre. Zuún ekena kuwalai hoó zar ítara dhobol gorí hár thiañ, cokranto goríyoré. Te meérbani gorí añárar maa bóinaindóre e ziníccán foóñsai diban de, cónna sándire cúndor gorí loibálla, beçiyain dalalottú basi tákibolla, hoósfor faldaibó de thaimor mazé, iín loi zai no faribó, hoilé felaibó de thaimor mazé, cónna sándi táke de iín átot rakíbolla. Ditiyo lombóror mazé bek zibá táke, bek íba garit uçíbar somot mazé bosta bóriyoré boksor mazé di felaibálla. Átot mazé no raké, bek íba táile montor forisoy iín. Tolla meérbani gorí ar yián di zetodin foijjonto thánda no óiyo, Alikodom mazé aibálla, zaibálla cesta no goríban meérbani gorí. Beci bák dóri félaile salan di félaibo. Allah taala bekkúnoré rasta gáñçe zun maa boin asé hoctho far, asanor sáñte monzile moksud foóñsibálla Allah monzur gorouk. E ziníccán onorá beggúnlla cíyar gorí diban. Ar iínor bodola lodde manúic zun asé, únor fáñte córik óiyore ham goríbálla fottek zone dawot diba buli acá gorír. E maa boin ókkolor hoctho fadde iínor bodola zará lor, Arkanor bútore ehón bottoman asé, zará zalem terrorist Mog bagir loi mukabela gorér, ítarar fokké, ítarar fáñti sáñt di, janat di, mal loi sáñt diyoré, maa boin únor bodola loibálla fottek zone kucíc gorír, fottek zone dawot diba buli beci acá gorír. Ar nize yó toiyar óiban, ar nizor fuain cúaindóre zaga yíanolla toiyar goríba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, beca beci cukuriya. Murubbi báiye kissú information hísabe hotá hoiyé. Baade añárar koumor ocántir babote hotá hoiyé de. Héçe dase murubbi báiye hotá lagedde, síra gorí búti dhoóñr manúic héen hoiyóre hoiyé diya. Yián onora main no goijjó. Hé uggúa nize Butidongor hísafe, Butidongor babote hoiyé dé, kintu ehónor thaim ibár mazé cúde Butidongor mazé zulúm gorédde Mog terrorist iíne eén no. Fottí ekkán tounor mazé añára Ruáingaré endilla betór gorí, besára gorí félaiyé, zennúa Butidongor fosímor faár añára Mongdur fukor faár asé, eçé Ruáinga baade kessú nái. Butidongor báiyain. Hétalla añárar murubbi báiye Butidongor báza di hoiyé dé. Yá farattú zettór mazé niyala de félaiyé, iíne tó sóke háne zeikká deké ikká zaga uore 6-7 din, 5 dinor uwacca faní hái no farer. Honó dhoilla áñçi áñçi tará kessú faárot ziyót raitor híyot gúnzar, e dukké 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 e tará thaim híyan zar goiddé. E Mongdur mazé yó óde óde héndilla zedún zar góror mazé accíl, fara bañdí accíl, iínoré besára gorí di. Ehónor mazé iín Moge kiyólla cúru goijjé héen hoilé, tará de asé buzí faijjé dé yá abbar militariye taráre dúli uráibo. Tará kúb dóre fiça háibar mouka óiye Moge. Onorá zano, militari jeneral Min Aung Hlaing-e yar kessú din age elan gorí hoiyé, Arkanor mazé endilla gorí maribó, meçigún baade kessú no táke fán. Tóile ítara Moge hoói fare dé, tará dóre fiça háibo. Tarár target óilde Ruáingaré besára gorí felon, Ruáingaré duk don, Ruáingaré luksán gorón. Óde óde tará óde óde ki gorér ela? Beggín fottí farattún Mongdur mazé, Butidongor mazé, Ratidongor mazé, Laikka Homa, ze honó zagar mazé beggúnoré betór besára gorí felér. Tóile aziya añár hotár mul target óilde, ze manúiccún, ze femiligún Butidongottún nizor jan basaibólla hoi, izzot basaibólla hoi eri áñçi áñçi faáre faáre aái zargói. Iínoré añára Ruáinga zuan ókkolé modot gorí no faré náki? Zendilla náki Butidongottú manúiccún aiyér Mongdur hékule foóñsce. Tóile añárar Mongdur hélakar zuan báiyain ókkol, onorá modot gorí no zano náki, no faró náki, tuáñra Allaré no sinó náki? Hás gorí aññí Mongdur uttor sáide zenín añárar Ruáinga asé, iínoré hoitó saiyúm dé, onorá ede gorí fara modot híin. Thiañ loi dóri, thiañ dalaloré zettáran diya foré, héttaran diyóri, tuáñra modot gorí fargá dé no faró. Ó bazi ókkol, tuáñra hoóñtte buzíba diya, Allah tuáñraré hoóñtte buzáibolla toufik dibo diya. Ze zentú fare héntu dhahañthi goríbolla, e tarár malfattirigún lefélabolla surot goré, taráre modot gorí ze honó surotoré górot rakí fare, ze honó surot tarár monzil foijjonto foóñsa dibolla kucíc honikká no goré. Ó báiyain, añára Ruáingaré zettór mazé betór besára gorí felaiyé, yián ókkada Allar hókum. Tóile añárattú gorá foribó dé, ze honókiya mojbur, betór óigiyoi, besára óigiyoi, iínoré añárattú sára keéngorí diyum dé. Añárar maa boinaindór izzot hondilla gorí basai faijjum dé. Añárattú kucíc yián hámaká gorá foribó. Añára yián no gorí goilé, háilla bínna kiyamotor maçor mazé añára Allar muúntu hári no faijjum. Hás gorí decór bútore ar baáre duniyar kúlor bútore zedún añár hotá fúnodde, añár hotá buzóde asó báiyain, onorá Butidong toónor, Butidongor hélakar manúic zedún asé, iín beggúnolla dua goró. Butidong toónor mazé zedún Ruáinga asé, beggúnoré besára gorí felaiyé, beggínoré. Mongdu toónor mazé aijjó kessú kessú farar mazé héndilla fara bañdí asé, Ruáingar farar mazé, Musolmanor farar mazé, Butidongor mazé héndilla nái. Sák gorí betór gorí felaiyé, besára gorí felaiyé beggúnoré. Eén óile añára zennín añárar óuror lebelor mazé eçé Ruáinga ókkolé duniyaré buzár, ar Ruáingar insáf soór, onorá sáf sáf gorí hoi faribá. Butidongor mazé zenín añár Ruáinga zati asé, iínoré fúrai félabolla, iínoré dóngco gorí félabolla, Moge hondilla surot ókkol soladde yián, hondilla zulum ókkol gorédde yián, onorá duniyaré zano. Ar lasor tor mazé ó hotágan hoi, añárar murubbi báiye hoiyé, añárar maa boinaindór bodola iín loibolla, añárattú yala zu bicí óiye, ya surot bicí óiye, kiyá? Añára Ruáinga ókkol beggín yala de félaiyé, yala urai urai mari faribó. Eén thaimor mazé Añár juwan ókkol beggín sóiyi tonzim zennú añárar Arakan Rohingya Salvation Army asé, ibár mazé zuk dogói. Onorá yar age dhoraila de, añára thú thú guli fúçaile, Moge añára Ruáingaré zulúm goré, añára Ruáingaré mare dóre góttu niyala di. Yá ítara thú thú no fúçaile yó góttu niyala diyér, fúçaile yó góttu niyala dibou de. Zettót mazé yá Butidong háli gorí féle, direct háli gorí félaibo de. Onorá kessú din saó. Butidong toónoré sáf gorí háli gorí félaibo. Aijjó tabbe ókkol ar focáwala ókkol héndilla kissú asé. Thiañ di, thiañ di táke deri uwá. Iín óriyo niyala dibou. Eén óile añárattú thaim ibár mazé beci mozbut ówa foribó. Mozbut ór incáalla óibo. Bangladecór keumma dahá zar, éilla dine dine tará ei dhái ókkol toiyar goittó, toiyar gorédde, onoré fúnor, aññí zendilla fúnir, onoré héndilla fúniba. Toi tará héndilla bicí toiyari lor, alhamdulillah, cúkuriya gorír. Tóile báiyain, fottí gór haindíya ówa foribó, fottí fara fara 313 zon. Zendilla Mongdur mazé zedún fara ókkol asé, ek farattú 313 zonor dóre manúic óile, Butidongor mazé zedún fara asé, híndinottú 313 zonor dóre manúic óile, lak lak manúic óibo yá. E Mog iínoré ekku dinor mazé mari fana gorí félai faribó, incáalla. Añárar báiyainde toiyari loró, tobuó aññí onoráre dabot hísabe hoóidde, onorá endilla zar boitate toiyari ói zogói. Añárar maa boinainde to betor gorí félaiyé, añára kela basi tákitam, noóle mosjid, noóle añárar dec añáráre diya foribó. Endilla hoói onorá lami zogói. Acá gorídde onorá aziya añár hotáttun kessú hotáre amól gorí nizor koumolla kessú ham goríba buli. Hás gorí decór baáre bútore zedún añár Ruáingga zati asó, onorá fúra Ruáingga zatilla dua goríba. Fúañti fúañti añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army loi dua goríba. Hétara yó Allah dile thaime thaime larái gorér, onorá fúnor. Tóile añár hotáre eddúr ma fúrai dir. Añár bidiyó sóiya ar fúnaiya onorá beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.